Дуслар, һез күргәзмәләргә йөрөйһегезме? Баш ҡалабыҙҙа яңы шәп күргәҙмә асылған. Ул Сталинград яуының 80 йылына багышланган. Әйҙәгеҙ уның менән бергәләп танышайыҡ. Сталинград яуы Бөйөк Ватан һуғышындағы иң ҙур ваҡиғаларҙың береһе. 1943 йылдың 2 февралендә Совет ғәскәрҙәре Сталинград янындағы алышта немец ғәскәрҙәрен ҡыйрата. Ҡурҡыныс яуҙа Башҡортостандан 75 меңдән ашыу һалдат ҡатнашҡан. Улар араһында Сталинград күгендә беренсе хәрби осош яһаған осоусы Муса Гәрәев һәм 112-нсе Башҡорт атлы кавалерия дивизияһы була. Был күргәҙмәлә Сталинград яуын хронологик тәртиптә ҡарап була. Шулай ғына ошондай экрандар аша үҙегеҙгә кәрәкле тарихты табып өйрәнергә була. Күргәҙмә бөтәһе 8 сюжеттан тора. Улар һауа блокадаһы, Сталинградҡа алыҫ һәм яҡын ерҙәге алыштар, ҡышҡы дауыл операцияһы, Татсин рейды, Ҡулса, Сталинградтың төньяҡ райондары өсөн алыштар, Мамаев ҡурғаны һәм Павлов йорто тип атала. Быларҙың барыһы ла күргәҙмәлә Сталинград һуғышының төп ваҡиғаларын асыҡ сағылдыра. Үҙенсәлекле күргәҙмә 23 февралгә тиклем дауам итә. Шулай уҡ бында бер ай дауамында Сталинград һуғышына арналған лектория эшләй. Уның барышында уҡыусылар Сталинград һуғышының төп этаптары, сәбәптәре һәм эҙемтәләре, геройҙары менән таныша ала. Ҡыҙҙар, егеттәр, тыуған ил тарихын белеү бик мөһим. Шуны бер ваҡытта ла онотмағыҙ. Мин һеҙгә ошондай бай мәғлүмәтле, ҡыҙыҡлы күргәҙмәне килеп күрергә тәҡдим итәм. Ваҡытығыҙҙы файҙа менән үткәрегеҙ. Зилиә Буранбаева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.